Hello and welcome to the ninth episode of RISE Project's manuscript transcriptions. In this episode, we shall read a note in which Henry of Langenstein emphasizes the biblically established responsibility of preaching to everyone regardless of their malice, and he then briefly critiques the church's state at that time, for it seemed to have stopped spreading the gospel all around the world, and both rulers and prelates have fallen into decadence, even allowing large regions gained through sacrifice return to unbelief. For the latter statement, he mentions On the Solitary Life, a work by Italian humanist scholar and poet Francesco Petrarca, therefore marking a valuable reference pertaining to Henry of Langenstein's own readings and the contents of his teachings at the University of Vienna. Let us read. Nota de praedicatoribus. Divina benignitas suscitavit et legavit antiquitus prophetas ad gentilium longe positorum salutem et conversationem. Plenius hoc fecit Deus tempore Novi Testamenti iuxta illud ite in orbem universum marci ultimum. Sed multi, ut Ionas, legationem hanc refugiunt, fingentes sibi diversa motiva non eundi ad praedicandum schismaticis et gentilibus. Et videtur quod propter malitiam illorum praedicatio ad eos non esset obmittenda, quia non obstante malitia tanta Ninivitarum, quam digni erant post 40 dies penitus subverti, tamen statim ad unicam praedicationem Ionae prophetae crediderunt in Deum caeli et paenitentiam egerunt. Et ergo propter nullam malitiam infidelium obmittendum videtur verbum Dei ad eos, et maxime non est obmittendum ad quantum libet malos et obstinatos Christianos ac Christianorum praesides. Hanc negligentiam et desidiam principum et praelatorum ecclesiae, qua cessasse videtur praedicatio Evangelii ad gentes, lamentatur quidam dictus Franciscus Petrarca in libro De vita solitaria, et quod regiones latissimas et populos plurimos sanguine apostolorum et martyrum Christi acquisitos, non solum deliciis, avaritiis et vanitatibus suis dediti principes et praelati non auxerunt, et Christo totum orbem non subiecerunt, sed ad infidelitatem redire permittunt et permiserunt. Henricus de Hassia. Thank you for watching this episode and see you next time.